Arjuna kita. Salim. Halo teman-teman, Arjuna lagi di Omah Organik Kebumen. Di sini Arjuna mau kasih makan kelinci, ikan, kambing, dan hewan-hewan lainnya. Dan juga Arjuna mau berenang. Ikutin Juna terus ya. Kelinci ya dia. Tuh, kelincinya tuh. Jadi mau pegang. Tuh. Nggak bawa botol ya deh ya. Ih, Dedek pegang, coba pegang apa itu? Kelinci ya. Ih, cakep ya. Itu apa Dek? Kelinci ya Dek ya. Tuh, pegang Dek, berani nggak Dek? Berani nggak Dek pegang Dek? Ucuna. Ih, lucu ya kelincinya ya Dek ya. Coba Dek pegang Dek, kelincinya Dek. Kelincinya pegang Dek. Mana ide Dek berani pegang? Lihatnya sini Usap, Dek, usap, lihat sini usap, Dek. usap. Arjuna. Nah, ih. Gendong berani Dede ya? Gendong. Gendong kelinci berani ya Dek ya? Iya kelinci. Apa itu Dek? Kelinci. Kelinci. Itu warnanya apa Dek? Warnanya apa? Putih. Kelincinya suruh keluar Dek. Oh iya mau makan ya Dek ya? Oh iya kelincinya lagi makan. Tuh makan tuh. Tuh. Tuh makan tuh Dek. Itu kelincinya mau makan Dek. Nih mau makan Dek. Kasih makan Dek. Kelinci makan ya. Kelinci makan ya. Kelinci. Mam. Kasih makan Dek. Jadi kita kasih makan. Mau bagian. Tuh. Ye, takut ya. Jadi berani mandiin? Takut. Jadi mau mandiin? Berani nggak pegang? Pegang mau? Pegang? Nih pegang nih. Pegang sapi mau? Pegang nih. Coba pegang. Pegang. Jadi pegang nggak apa-apa nih ibu nih. Pegang. Jadi pegang berani nggak nih? Jadi pegang. Takut? Jadi takut? Yakin alligator. Nih, pegang berani nggak Dede? Tanya pegang.
Tadi Dede lihat apa aja? Ini tuh dia. Ikannya mana? Kasih makan. Kasih makan itu. Ini lele. Kasih makan yuk. Nih. Juna yang kasih makan. Nih, yuk kasih makan sini. Jadi mau kasih makan ikan, mau kasih makan ikan, kasih makan pakai tangan. Kasih makan 1, 2, 3. Ikannya makan deh. Kasih makan lagi, ambil, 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 ambil lagi. Tar. Kasih makan ya, kasih makan apa? Ikan. 1, 2, 3. Oh, ikannya makan. Lapar ya deh ya. Ikannya lapar. Lagi? Oh iya, lagi. Kasih makan ikan lagi. Ayo, ayo. Ke video ini awas, pelan-pelan. Kasih ikan. 1, 2, kasih makan. 3. Tuh. Ayo, 1, kasih ya. 1, 2, 3. Habis, boleh habis. Mau kasih makan ikan lagi? Ya, mau. Yuk, ambil lagi yuk. Yuk, ambil lagi. Yuk, lagi. Kasih makan kambing ya. Loh. Kasih. Nah, ini deh. Kambingnya lapar nih. Lagi? Kasih deh. Nyam nyam nyam. Kasih deh. Nyam nyam nyam. Yang itu belum. Kasih deh. Kasih makan. Kasih. Nyam nyam nyam. Udah ya. Pegang. Papa.
Ayo, udah. Jadi mau berenang, mau mandi, situ sama Mas. Kita ganti baju ya. Yuk, lihat. Lompat ya. Satu, dua, tiga. Lagi? Mau lagi? Ibu hitung 1 sampai 3 ya. 1, 2, 3. Mau lagi? Mau lagi? Seneng? Lagi? 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jangan lupa video selanjutnya. Comment dan subscribe. Ditunggu video selanjutnya dari Arjuna Invan. Wah, menyenangkan sekali ya, Dek. Di Omah Organik ini kita bisa bermain sambil belajar dan bergembira. Kapan-kapan kita kesini lagi ya, Dek. Sampai jumpa lagi, teman-teman. Dadah.